қойып оларсың. Ниетің сондай, себебі өмірден өтіп кетсең де дейді жұрт, пай-пай ереді. Ақшама саған керегі береді, Алла береді, соған ақ қолың сумаңда теңгемен тиым тереді. Бересің жауап сендерден, сұраусыз су жоқ себебі. Бересің жауап сендерден, сұраусыз су жоқ себебі. Солыма саған керегі береді, Алла береді, желкілдеп тұрған желегі, еріп те тұрған. Саған айтарым азаптан басқа.